O le tusia le perofeta o Mika, o le mata upu mua mua. O le toa sao le tua ia iuta ma Israelu, ona o alato wa mio. O le afi o ngā Yehova na o mai ia Mika le morese, i ona po i o tama, ma a asa ma Esekia, o tupo iuta, na ia iloa i mea Samaria ma Yerusalema. Whaalongolongo ma ia o taunu o uma. Whaasanga ma ia le lalolangi e. A toa ma mea ua tumuai. Se ia whai e le ali o Yehova na mau ia te o tau. O le ali lava ailo na malu malu pa ia. A wa whaauta. O loa fio mai Yehova ailo na fio anga. E a fio ifo o ia. Ma soli mea mawalulunga o ile lalolangi. E liu suava i maunga i lalo ia te ia. E mawai vai vanu. Peo le pulu i le afi. Fa peo le vai wa tafe ifo i le tofe. O no le solitu la fono ya kopoe o ia mea uma. O no anga sala fo ia le aingo Israel. Se a ea le solitu la fono ya kopo. E leo Samaria ea. O a ea fo i mea mawalulunga yuta. E leo Yerusalema ea. O le mele o te whai ei Samaria, ma whaupu e ngā maa i le whanua, ma mea e totoa i vine. O te tuleia fo i lalo i le vanu o na maa. O te whaata atitia fua ina o na whaavai. E nutinini ia fo i o na tupua ua tā uma. E susunu ina fo i o na tawi uma i le afi. O te whaatafuna ina fo i o na tupua uma. A wao le tawi o le whawhine talitane na ia whaaputu ina ai. E toi fo ia tu fo ia mea i le taui o le whawhine tāli tane. O le mele o te tangi tu iai, ma o io. O te whealua i ma le ofu ma le lava lava. O te tangi pe yo luko, ma o whanoa noa pe yo ia ena. A wae le anga o na manua. A wa o lava iuta. Wa pa ia lava le whaitotoa o lo unu. O Yerusalema lava. A wane ita uatua i kato. A wana i whetangisi ako, i e tawhili le fuefu i petofira. I nā uia ne ia e le o lava lava ma le maa, o oe ma le maui sa whiri. E le ia luantu le ua maui sa ana ana, o le au benga pete seli. E ave e se ina ia i ante o taule me tuai o ia. Ua whano noa lava le ua maui ma rota ona o le manuia. A wa o ifo le mala ia ma ia Yehova i le whaitoto o Yerusalema. O oele mau i la kisa. Ia eno noa le no fofa ata avale vale i le solo fanua te le vave. O i o le amatanga o le anga sala i le tama fafine siona. A wa i loa i totonu ia te o e solitu la fono Israelu. O le mele e te avatu wa se tusi a le ia mo rese kato. E faifo i fale o akaseta ma pepelo i tupo Israelu, i le malea. O oe nā o le mau i maresa. O te au mai i ante o le na te fai o e mona. E o lava ia i antu lama le mamalu o Israelu. Ia e tafi lo ula ulu ma ia e sele mama. Ona o au whanau pele. Ia e whalau tele le mea ua tafia pei o le aeto. A wa ua tafia ese. I la tau ia te oe.